Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu muiq-eu shawr-euq Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Yawsanr Miqyaer-aq, saflar-anr bidaef lar-eu Miqyaer mae. Miqdzaq lof-aer puiv-eu Miqyaer mae. Sarjax yif-eu Miqyaer mae. Yaqsiq tsawrganr-euq Miqyaer mae. Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nya-eu Miqyaer mae. Aqda-euq Yawsanr pyeuf-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, saflar-anr bidaef lar nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 2, yawhuiq 8 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer saflar-anr bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq yanr-aq, iqbax-euq yanr lafkhoer khawr-eu shir-eu yanr lafkhoer-anr pyaeqdov naeqlaf-eu mae. Yeqsur aer-eu, aqdui-anr daef-eu saflar bif-eu ghaq, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr mae. Tsawrhaqzaq-euq baoq nae-aq, tiqjeq maqghae nya-a. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu garkawv heu-aq, daef-eu saflar bif-eu Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nawmaf biya-eu gharduq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-euq lafkhoer-aq, maqjawr nya-a. Maqjan mirnae, maqkhar geuf-eu mirnae, maqjawr urle nya-a. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer-eu, aqdui-anr Yawsanr Miqyaer bifnaeq-eu gharduq, baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Aqda pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Miqyaer-anr ngar shar ma. Nawmaf Miqyaer-anr siqnya larni, Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr yaqsiq tsawrganr bi anr laf-awr, Miqyaer-euq garkawv panmaeq naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae nawmaf-anr bif-eu Yawsanr Miqyaer-aq, nawmaf-anr yaqkhav maqbi geuf-eu uqtaf, nawmaf guv-ir ni maqjanr-a. Nawmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflarni jan-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf yangaeq yatmr-eu dawqdeuq-aq, nawmaf-euq dawq maqngeur-a. Nawmaf-euq Aqda nae khaerghae lef-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer jawr-awr ngaeq-eu dawq pyeuf mae laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bimaeq-eu gharduq aqyawf ngaq-anr tserdov-eu mae. Paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq myavnuiv mawrlarni, bikhaeq bikhav-euq deuq yabuq yalaw-ir ni, dawqtsaf dawqjawr mr-eu gharduq aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oekeuv-awr jawrluf ngae, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr lar, naef anr-eu deuq-anr naef taedov, shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur gar mr luiv jir-awr, mq khoertav ghofdav ler nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Yeqsur-euq danyar parbi mrdan le-awr, iqnan Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer jawrluf mae. Jarlif yawoer lafkhoer boftaq-euq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-euq garkawv aqdui-anr ghawqmya jeq maeqnaeq laf-euq mae. Nymq-mr taef-aer jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer jawrle-awr nae taef-aer mr-eu maqngeur-a. Arhu ba nae mrluf-eu mae. Mq bae mir bae aqyawf nae bae-euq mae. Boeqboeq luvluv-anr bae-awr, khawteq khawpir luf mae. Tsawrhaq-anr khawf bae-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr heu pyawqnaq maqsiq larni, yawbanq yawlanr-aer yawf ngaef-aer, ircuf khoertav yanrcuini javluf ngae, ircuf khoertav Miqyaer-euq yawsanr uvkaq uvlanr luf mae. Miqyaer-euq yawsanr yawqjeq navluf-anr bae-awr, boeqboeq luvluv-anr khawf bae-awr, khawteq khawpir luf mae. Jaceuq-eu sanqbof 104 yawnyir 30, 104 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, Nawr aqyawfmaf-anr shaq ghawrkanq bif ngae, nawr aqyawfmaf-anr baedaef naeq-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-anr nawr parlav shuif-eu mae. Miqyaer tsawrhaq-anr khawf bae-awr, narmaer-anr nae saf baw-anr ghae-awr yawdaef bidaef lar-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 147 yawnyir 14 hawr-eu 18, 147 yawnyir 14 hawr-eu 18 lafkhoer, heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq mae. Aqyawf nawq-euq mirkhanq-anr nuisar of-eu jeq bi keuvle-awr, nawq-euq nuikhanr tiqshir muiqdui dui-eu caer bi yale-eu mae. Aqyawf mirtsaq tanqkhawr-anr dawq tiqdawq bif ngae, aqyawf nae kharaer-eu jeq yawkawr-aer keuvle-eu mae. Aqyawf ngaer arbui jae pymq nya-awr, ceuq khaqlaer byav khawf nya mae. Khaqlo lo yaq byav ka lef-eu lof-aer, uqyaer arsiq aqyawf pyaeqghae lef nya-awr, aqyawf nae pyaeqghae lef-eu yawcaef-anr tiq ghaq-iq maqkamq coer-a. Aqyawf dawq bif ngae, ngaer gui-awr jaqlaer pyaeqghae lef-awr, ircuf bi yoerle-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq yawsanr Yorsaev naeq-aer jawr-eu mae. Miqyaer-euq yawsanr jawr-eu Yorsaev lof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqdui maqpov mawrnya-a laer sanqpaq khoerghaq aer-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Morseq mae. Miqyaer Morseq naeq-aer jawr-eu mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar yafle-awr nawq-anr dawq ngaeqcawq le ma. Ngaq nae nawq-anr biftaq-euq Yawsanr Miqyaer tiqpav deuq yur-awr, aqyawfmaf-anr bifnaeq ma. Khoernar, tsawrhaq heudeuq-anr sheuqghae-eu nawq-euq gar-anr aqyawfmaf cawba-awr, gar khoer nawq-anr taef-aer maqpar darni pyeuflar-awr, nawq-anr pyarlar taef-a laer aernaeq-awr, mqdmr lafkhoer nae yaqkale-awr Morseq-anr dawq ngaeqcawq-awr, Morseq-anr biftaq-euq yawsanr tiqpav aqyuif aqtsu khoer 70 ghaq-anr bif-eu mae. Aqyawfmaf-euq khoertav yawsanr keuvle ngae, aqyawfmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq lof-aer gur-eu mae. Aerkhawf, tiqkhaer larkhaeq taef-aer gur-eu taefmae. Smr ghaq tiq ghaq Yawrsuv mae. Miqyaer yawsanr Yawrsuv naeq-aer khawf jawr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Yawrsuv-euq lafkhoer yawsanr jawr mae. Teumirnae, nawr aqyawf-anr kur-awr, aqyawf-euq uqduq-anr aqlaf bafdav naeq-awq laer aernaeq-euq mae. Yawrsuv-aq, noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrganr tiqbyan ni anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq-euq danyar gharduq gar bimr davlef-eu laer, Morseq nae aqyawf-anr tserdov taq-euq mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yawrsuv-euq aerdawq narhaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae Morseq-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr biftaq-euq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan khawf cantae-eu mae. Oeq ghaq tiq ghaq sanqpaq Sawrluv mae. Sawrluv aqyawf-euq zaqkhav deuq naeq-aer Girbyoq meuq-anr lekeuv ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr tanqpuq ler-euq mae. Teungae, Miqyaer yawsanr Sawrluv-anr japyuq ni uvlanr le-awr, aqyawf aqyawfmaf naeq-aer caevgawf ler-awr, garnyae nyae nyae-aer gur-eu mae. Ngaq ghaq tiq ghaq sanqpaq Daqbir mae. Saqmeuqlav saqloq cir yur-awr, sanqpaq Daqbir-anr saevdav naeq ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr Daqbir-anr japyuq ni uvlanr le-awr, khoerngae nan nae nar, yawsanr khoer Daqbir naeq-aer jawr-eu mae. 2 Saqmeuqlav yawhuiq 23 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 23 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Daqbir-aq, Miqyaer nae ciqhuiq ciqmanr naeq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq geuf-eu gharduq Yaqkov-euq Miqyaer nae tserdov-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq gharduq narhaq muiq-eu cardawq deuq aqyawf caryaf-euq mae. Aqyawf-euq arsaq saq-eu dawq-aq, heulof-aer mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr-aq, ngaq-anr ghoe-awr dawq ngaeq-eu mae. Ngaq-euq khaqmae maeqlar khoertav aqyawf-euq dawq keuvle-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq gharduq logur pyeuf-eu Miqyaer aer-eu, Miqyaer-anr guv-eu jeq anr-awr dawrcoeni uvlanr-eu tsawrhaq, khanqyaq daeyaq deuq-euq khoertav uqshawq yawshaef byagar dur mae laer aer-eu mae. Kof ghaq tiq ghaq Awrdaqneqlar mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr aqyawf-euq khoertav yaqle-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq aqyuif aqtsu bipyeuf lar-euq mae. Awrdaqneqlar guirdeuv-ir ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr maqsoq boftaq mir, Sanqpaq-anr guir bideuv ghaq-euq mae. Mirkhanq khoerkhanq lafkhoer 40 khof keuvni guir maqdeuv-aer nuisar of-eu mae. Khoernar, Awrdaqneqlar yir jir-euq mae. Siqghaq tiq ghaq Girdoq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr Girdoq-anr uvlanr le-awr, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq 300 ghaq-anr smq mur bir-awr, Mirdiqyaq-euq guirmaf-anr guirdeuv ghaq-euq mae. Yaef ghaq tiq ghaq Yeqpaqtav mae. Yeqpaqtav jawrgar Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr oe-euq mae. Yeqpaqtav lawrbaq caevdov-awr guirdeuv-ir ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr guir bideuv ghaq-euq mae. Meuq 20 meuq-anr keuvni deuv-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr saef-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Aqmoq tsawrhaq deuq-anr guirdeuv ghaq-euq mae. Ghoeq ghaq tiq ghaq Saqsoq mae. Saqsoq Yorlanq hawr-eu Ersaqtawrlav meuq yawkaq-anr jav-eu daq-eu tav-anr jawrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq aqyawf-anr ghaq biflanq le-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq baoq aqyawf-anr japyuq ni bi khavlar-awr, aqyawf aqsar Gaqlor meuq-anr ir-awr, tsawrhaq 30 ghaq-anr saef-awr, aqyawfmaf-euq myawqdeuq yurgeuf-eu mae. 10 ghaq tiq ghaq Erliryav mae. Erliryav naeq-aer Miqyaer yawsanr jawr-eu mirnae, baoq huiq-eu jeq ghawqmyani mr-euq mae. Uqyaer taqbi yaerle laer guiqlanq shar ngae, 3 khof tiqpav maqyaer le-a. 3 khof tiqpav byanlar-awr, aqyawf guiqlanq parshar ngae, uqyaer yaerle-eu mae. 11 ghaq tiq ghaq Erlirshaer mae. Miqyaer-euq baoq Erliryav khoertav jav-euq khoer, Erliryav Erlirshaer-euq khoertav bi keuvle-euq mae. Khoermirnae, Erlirshaer naeq-aer Miqyaer yawsanr jawr-eu mirnae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqaer, bisiq bimawr-eu jeq maqaer, ghawqmya jeq janrmaeq-eu mae. 12 ghaq tiq ghaq Irsaqyar mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Irsaqyar-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-anr ghawqmya jeq bi aernaeq-eu, bimaeq naeq-eu mae. 13 ghaq tiq ghaq Yeqsaqgeqlar mae. Yeqsaqgeqlar aer-eu, Aqyawf ngaq-anr, Tsawrhaqzaq-or, tur-awq. Ngar nawq-anr dawq ngaeqcawq mawf nya laer aer-eu mae. Khoerlof-aer dawq ngaeqdov laf ngae, Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-euq khoertav urle-awr, ngaq-anr gheu tur-awr, ngaq-anr gawq yawf gheu yawf-awr heulof-aer aer gar yagaq-euq ma. Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-anr ciqtur-awr, ngaq-euq narkhan pawdzer mq khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq-awq laer yawkhav-aer aer-eu dawq-anr ngar yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsaqgeqlar aer-eu, Miqyaer Yawsanr ngaq-euq lafkhoer urle-awr, ngaq-anr ciqtur naeqlaf-awr aer-eu, Irkanr ghofler-awq. Yawqhar yawqha-euq nymr lafkhoer piqlanr-awr jawrler-awq laer aer-eu mae. Aqyawf aqlaf-anr durler-eu jeq cawqdov lef-awr, ngaq-euq uqduq caerkanr-anr cuftaeq-eu mae. Yawsanr lafkhoer khoerlof-aer mawrlar-eu lafkhoer, Miqyaer-euq Yawsanr ngaq-anr yawgor-anr ciqdir-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae naeqlaf-eu mae. Miqyaer-anr nuima bipaer-euq tanqpanq aqma mawrkawr jav-eu canr pyeuf-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq laftav pyawq lanrkhaeq larghov lafkhoer ghov-anr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq khoertav keuvle-awr, heulof-aer ngaeqdan laer ngaq-anr aer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf ngaeqluf tmrluf-eu garkawv hawr-eu, nawmaf mr-eu shar-eu laer ghae-eu garkawv ngar siqnya jir ma. Ngar nawmaf-anr nuima saflar yawshuif bifnaeq ma. Ghanr duidui-eu nawmaf-euq khaqlo nuima yurdzae-awr, narkhaq geuf-eu nuima bifpar naeq ma laer aer-eu mae. Yeqsaqgeqlar aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf aqyawf-euq khoertav keuvle-awr, shaqyoeq yawkov gabyan taq-euq daekhawf-anr aqyawf-euq Yawsanr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu mae. Aqyawfmaf-anr ngaq-euq shaqbawr anrnaeq-euq lafkhoer parbi ghofdaef lar-awr, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr parbi jawr ma. Khoerngae jawr, ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu aqyawfmaf yasiq duq taef-a. Ngar heulof-aer mrma laer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqdir aqmar mrma laer Sanqpaq Miqyaer ngar aer-eu ma. Irsaqleqlav Tsawrhaq-euq khoertav ngaq-euq yawsanr saevdav naeq-awr, aqyawfmaf-anr tiqjawr-iq maqpar byaerdzae ma laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer, Yeqsaqgeqlar-anr aernaeq-eu mae. 14 ghaq tiq ghaq Daqyeqlar mae. Miqyaer yawsanr Daqyeqlar naeq-aer jawr-awr, huiq-eu gar ghawqmya jeq bimr-euq mae. Sanqpaq nae yufmav mav-euq dawqtsuif yurdov naeq-eu mae. 15 ghaq tiq ghaq Yawrlav mae. Yawrlav yawhuiq 2 yawnyir 28, yawhuiq 2 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, Aqkar keuvle-eu aryamq-anr yawqghaq yawqnav-euq khoertav ngaq-euq yawsanr saevdav naeq-awr, nawmaf-euq aqbur aqli deuq ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Tsawrmawq deuq yufmav mavmawr-awr, yaqguq deuq khawf, yawsanr lafkhoer siq-eu mawr-eu jeq ya taef-a laer, Miqyaer arkhof banae Yawrlav-anr aermawr naeqtaq-euq mae. Garkawv heudeuq-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, kamq shir-awr, ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr, 10 nan byanlar ngae, jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav Miqyaer-euq yawsanr saevdav naeqle-euq mae. Teumirnae, Miqyaer Yawrlav-anr ghoe-awr aertaq-euq lof-aer, Yeqsur-euq zir-anr nae heupaw jaq jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqbur aqli deuq maqaer, yaqguq tsawrkhav maqaer, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq yawsanr ya-awr sarkir kamq nya mae. Noeqshiq noeqmawr-eu jeq maqaer, yasiq yamawr-eu jeq maqaer, ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Garkawv heudeuq-aq, Yeqsur Kali maqdaef ler-eu yawkaq bisiq-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer yawsanr tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr ghoeghoe-aer ga mr-euq mae. Aerkhawf, uqshoe aer dzeur laf-eu 15 ghaq teudeuq-anr taef-aer jawr-eu maqngeur-a. Jeular ngae, Miqyaer yawsanr jawr-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq deuq ghawqmya ghaq jawr-a siq. Tiqyir sar-ir tiqyir-anr jawr-eu tsawrhaq tiqdeuq sar-ir tiqdeuq-anr Miqyaer yawsanr jawrjawr-aer, Yeqsur-euq zir-anr keuvni jawrkeuv laf-awr, aqdui-euq zir-anr keuvni jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr Maeqdawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu. Ngaq-euq yanuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-awr guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma.